kamolja'an sehingga ètarèma kalabân tanang sè kanan. Orèng kan mon nata-mènta kan sanèka. Mèntana orèng ompama. Ètarèma bi' tanang kanan. Wah. Berarti narèma bi' tanang kanan nèka berarti nuduwaghi jhâ' senneng. Narèma bi' tanang dukelajo, narèma bi' tanang kanan, kedua tangan, saya terima dengan kedua tangan, saya terima dengan tangan kanan. Anu jâ, tanang kananna bupati. Nah. Berarti kan orèng kaparcajâ'ânna sèra? Bupati, tanang kananna presiden, tanang kananna aji, orèng sè soghi. Oh, nuduwaghi jhâ' tanang kanan nèka orèng sè palèng semma'. Ring satu nèka. Orèng sè palèng semma', dâ' orèng sè soghi, dâ' orèng sè pangkatta tèngghi. Sapa? Tanang kanan. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala narèma dengan kekuasaannya, menerima seseorang yang bersedekah satu biji korma atau seharga satu biji korma. Ta'dilu, ompamana, madânin samèghi' dâri napa? Bighina buwâna korma sèttong, tetapi hasil dâri parkara sè halal, ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tanang kanan. Ta' cokop nèka, "Tsumma yurabbiha." Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala yurabbiha, melipatgandakan li shahibihi, bagi orang yang bersedekah, bagi orang yang mempunyai harta, hanya satu biji korma atau seharga satu biji korma. Dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lipatganda'aghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nuduwaghi ètarèma kalabân tanang kanan, yakni membanggakannya untuk si pemilik. Seperti orang kemudian Allah Ta'ala membesarkan harta tersebut, "Kama yurabbi ahadukum fuluwah," sebagaimana kamu membesarkan daripada anak-anak onta kalian. Èparajâ, èrabât, dâri budhu' sè palèng kènè'. Mon ajâm pètè', mon sapè empè'. Mon embi' napa? Embi' kènè'. Èparajâ, èrabât, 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 èromat, èromat, sampè' rajâ. Rajâ'ân bi' korbhina. Begitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala merawat daripada harta yang kita infakkan yang hasil dari pekerjaan yang halal, maka diterima dengan tangan yang kanan, yakni dengan apa? Dengan penuh membanggakan, dengan menerima dengan, dan membanggakan si pemberi, kemudian dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilipatgandakan, dibesarkan, sebagaimana kamu membesarkan anak-anak kerbau kamu, anak-anak onta kamu, hatta takuna mithlal jabal, sehingga dari sebutir korma atau seharga sebiji korma ghellâ', èparajâ, èparajâ, rajâna ta' ghung-tangghung, mithlal jabal, sakèng rajâna sampè' èparajâ enga' rajâna ghunong. Ha? Sampè' rajâ enga' ghunong. Maka èngghi nèka nuduwaghi sèfat sampornana Ghustè Allah, melipatgandakan harta benda sè èghâbây sodako. Sampè' ta' patot rajâna nèka sè asalla hanya sèttong korma nèka sampè' rajâ enga' napa? Ghunong. Masya Allah. Nah, nèka anjuran untuk bersedekah dari hasil sè halal. Hasil sè halal. Dhâddhi, mola hasil sè halal nèka ta' ècongngo' bârâmpa bânnya'an. Masih bânnya' mon dâri haram, parcoma. Ha? Ta' bernilai nèka. Allah Ta'ala ta' narèma bi' tanang sè kanan bân ta' membanggakan nèka. Ya, hasil judi online, hasil ngeslot, nyombang masjid, santunan anak yatim masalan, hasil togel teppa' ghâbây haji. Can malaèkat, arè dâmma arèya. Ha? Èpalebbuwâ ka naraka asadhekka, ètarèma'a, ollèna ta' ghenna. Iyâ, èghâbây umroh, ollèna togel ghâbây umroh, è bâdâ emma terros, iyâ, èpalebbu sowarghâ. Iyâ, jhâ' rèng ollèna ta' ghenna. Terros asadhâka, rèpot nèka. Hasil korupsi, èbhângko hajji. Ollèna rong-sabhârâng ka'issa, pas èghâbây bângon masjid, jhâjhâl. Dâremma kèra-kèra, ha? Allah Ta'ala ta' menilai nèkana, ta' menilai napa nyamana kuantitas, tapè sè ènilai nèka kualitas. Bânnè besar banyaknya, besarnya yang kita sedekahkan, tapi dari sumber mana sesuatu yang kita sedekahkan. Dari hasil parkara sè halal, wah, sè thayyib, sè bhâghus, ya. Walaupun sè mèghi' dâri korma ghellâ' atau saharga korma, anèka dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala èobu, èrabât, sampè' rajâ, sampè' nga' rajâna ghunong. Taib. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La yatasaddaqu ahadun bitamratin min kasbin thayyibin illa akhadallahu subhanahu wa ta'ala biyaminiha fayurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwah." Au kulusah, fuluwahu au kulusahu hatta takuna mithlal jabali au a'zam. Al-hadits au kama qal. Dalam riwayat lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidaklah seseorang bersedekah dengan sebutir korma dari hasil kerjanya yang halal, illa akhadallahu subhanahu wa ta'ala biyaminihi," kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengambil sedekah tersebut dengan tangan kanannya, yakni dengan kekuasaannya, fayurabbiha, kemudian sedekah tadi itu dibesarkannya sebagaimana di antara kalian membesarkan, napa, anak-anak kuda atau anak-anak onta betina kalian hingga sampai sebesar, besar sebesar gunung. Èparajâ, èparajâ, èrabât, èrabât, sampè' rajâna nga' rajâna ghunong. Asalla kènè'. Dâri napa? Dâri biji korma. Dâri sakorma sèttong, tapè dâri hasèl sè halal. Wah, berarti rejekkè halal nèka mon èsadhâkaaghi rajâ ghânjhârânna. "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Karena Allah nèka maha bersè, maha suci, dan ta' bhâkal narèma kecuali sesuatu sè bersè. Dalam ayat Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh, wa huwa khairur raziqin." "Ma anfaqtum," dan barang apa saja yang kamu nafkahkan, yang kamu infakkan, "min syai'in," daripada sesuatu, "fahuwa," maka Allah akan menggantinya, dan Dialah sebaik-baiknya pemberi rezeki. Ghustè Allah èghântè, pamantep, payakin. "Ma naqasa malun min sadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Ta' bhâkal akorang dhunnya amarghâ sadhâka, bahkan atamba, atamba, atamba. Tello kalè Kanjeng Nabi adhâbu, "Yazdad, yazdad, yazdad," atamba, atamba, atamba. Rèng sampèyan parcajâ endâ' kalkulator tèmbhâng dâ' Kanjeng Nabi. 50.000 èkorangè 10.000, ya karè 40.000, ca'na tamba kemma. 100 èkorangè 50, è kalkulator, ya karè 50. Mungkin ètambâi bi' Ghustè Allah dhunnyana sampèyan sè èghâbây sadhâka, tapè sampèyan èpasèhat bi' Ghustè Allah. Sehingga dhunnyana sampèyan ta' berkurang, justru atamba. Arapa? Karena ta' lowang ka dokter, ta' lowang mellè obât, ta' lowang aparèksa. Dengan cara Allah dan dengan cara yang lain, tentunya cara Allah jauh lebih baik daripada cara kita. Èberri' bi' Ghustè Allah lebbi dâri hartana. Èpabarokah dening Allah Subhanahu wa Ta'ala dhunnya sè èghâbây sodako ghellâ'. Enten jhâ' sadhâka ka ghulâ, sampèyan dhâggi' ngaku kèng kojâ. Mon kèyaè ma' jhâ' enjâ', enjâ'. Enten jhâ' sadhâka ka ghulâ, sampèyan. Asodako dâ' orèng sè teppa' sasaran, sè pajhât bhuto ongghu dâ' bantuan sampèyan. Maka ta' bhâkal korang, sodakona bâli atamba, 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 atamba. Bâdâ tanmi'ah. Yazdad, yazdad, yazdad. Tello kalè Kanjeng Nabi adhâbu. Rèla parcajâ ndak kalkulator. Apa mestè bhender? Ya ta' bhender. Sèttong tamba sèttong bârâmpa can kalkulator? Duwâ'. Mon can kalkulator, mon can ghulâ, ya pètto'. Bulâ bi' binè. Atamba ana' lèma', tarèla pètto'. Sèttong tamba sèttong pètto'. Jhâreng lalakè' binè atamba. Binè sèttong, lakè' sèttong, sèttong tamba sèttong, ya pètto' rèng ana'na lèma' nyoronyo. La jhâjhâl bi' kalkulator, ta' katemmo. Ajâm sèttong tamba rèng-ghârângan duwâ' bârâmpa? Ya, adâ' ghemmet karè buluna sè. Dhâddhi, mon kulâ sampèyan parcajâ dâ' jhânjhina Allah, "Ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Apapun yang kita infakkan, yang kita sedekahkan, apapun, fahuwa yukhlifuh, maka pastè bhâkal èghântè dhinèng Ghustè Allah, wa huwa khairur raziqin. Allah Ta'ala sebaik-baik pemberi rezeki. Bân parlo èkaènga', bab sodako nèka. Setiap pagi bâdâ duwâ' malaèkat mendoakan kepada seorang hamba, manossa nèka. Dalam sèttong hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani." Tidaklah ada satu hari pun di mana di pagi hari tadi itu seorang hamba pasti akan didoakan oleh dua malaikat. Hah? Malaèkat nèka toron ka bhumè bân adu'aaghi dâ' orèng duwâ' nèka. Nah, duwâ' malaèkat nèka adu'aaghi dâ' hamba-hambana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sèttong adu'a malaèkat bân sè sèttong adu'a. Coba bâjângaghi, sè adu'a sèra? Malaèkat, bânnè bâlli nèka. Hah? Bisa bâjângaghi, enga' apa mustajabba malaèkat sè adu'aaghi dâ' ka Ghustè Allah kaangghuy seorang hamba. Doa pertama, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Du'ana malaèkat sè pertama, "Ya Allah." Dhâbuna sèra? Malaèkat, "Ya Allah. Ya Allah, berikanlah ganti kepada orang yang berinfak di pagi hari." Setiap pagi, malaèkat nèka toron ka bhumè. Kemudian, napa nyamana? Adu'aaghi malaèkat sè pertama, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, berikanlah kepada orang ini ganti, napa? Dhunnya sè èghâbây infak, berikanlah ganti kepada orang-orang yang berinfak di pagi hari. Ya Allah, ghântè'è orèng nèka, Ghustè. Nèka pon asadhekka. Sè adu'a rè malaèkat. Maka setiap pagi nèka usaha'aghi sedekah. Setiap pagi usaha'aghi bersedekah. Mèrè ngakan ka orèng, mèrè makan ka sèra sè èbèrri'na dhâ'âr bi' sampèyan, asadhekka dâ' orèng neng sombhângan-sombhângan masjid napa, neng bong-embong, mèrè setiap pagi. Malè ollè du'ana malaèkat nèka sampèyan. Paham, ya? Malaèkat sè adu'a, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, berri' orèng nèka sè berinfak, berri' ghântè. Berri' ghântè. Malaikat yang kedua juga adu'a. Wa yaqulul akhar, kemudian malaikat yang kedua pun berdoa, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Malaikat yang kedua pun berdoa, "Ya Allah, berikanlah kerugian dan kehancuran kepada mereka yang menahan hartanya di pagi hari." Orèng sè cerrè', orèng sè bikè, bulu buri'. Ya, mon tèng kan adâ' buri' ta' abulu. Kabbhi buri' ya abulu, kèng dâri jhubâ'na rèng cerrè' sampè' èpadâ'aghi bi' bulun buri', bi' bulun kèmèng bhâi jhubâ', Pa'. Bulun kèmèng. Ya. Èpadâ'aghi bhâreng bulu jâ la jhubâ', arè pas bulun buri'. Sakèng dâri jhubâ'na rèng cerrè'. Ya Allah, paancorraghi dhunnyana orèng sè manahan dhunnyana ta' ghâbây sadhekka nèka. Masya Allah. Ya ancor ongghu, rosak ongghu. Ha, car-kacèr ongghu dhunnyana. Bapa'na ghi' ta' matè, ana' la mènta warisan. Car-kacèr kabbhi, pon. Car-kacèr kabbhi. Mangkana, perangè sèfat meddhit nèka. Setiap balas dendam ta' ollè, Pak. Setiap balas dendam ta' ollè. Males apapun dâ' orèng ta' ollè. Bâdâ orèng berbuat jhubâ' ka ghulâ sampèyan, ta' ollè. Bâdâ orèng berbuat jhubâ', èbâles kalabân kajhubâ'ân, ta' ollè. Karena mon jhubâ' katemmo jhubâ' terros nèka berlarut-larut, terros nèka berkepanjangan nèka kajhubâ'ân nèka. Èpèsoèn orèng, jhâ' males mèsoèn, ècacat orèng, jhâ' males nyacat, kecuali sèttong sè ollè balas dendam, dâ' rèng cerrè'. Bâles jâ ta' pa-apa jâ, rèng cerrè' jâ. Ta' mberri', jhâ' berri' kèya dina. Toman. Mon laènna ta' ollè males, ta' ollè balas dendam, ta' ollè. Sè ollè balas budi. Balas dendam ta' ollè, balas budi, balas terima kasih. Ollè males nèka, kecuali balas dendam ka orèng cerrè' rè. Ta' pa-apa la, Pak. Dendam dâ' rèng cerrè', ta' awas kakè, yâ. Sènga' kè, bâles rèng cerrè' jâ ta' pa-apa. Terater bi' bhârâng bâu. Terater ghi bi' bhârâng sè bâu kèya, bâu kèya, bâu kèya ta' pa-apa. Berri' sè bâuwân polè, sè lèca'an polè. Sè ralan-kellan nga' mèro', ro. Bâles ta' pa-apa. Males laènna ta' ollè, Pak. Kecuali males dâ' sèra orèng cerrè'. Orèng cerrè' rè wis pokon. Kèng dicerrè'en sampè' cerrè'. Hah? Al-bakhil la yadkhulul jannah. Al-bakhil ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè cerrè'. Èngghi sobung orèng-orèng napa? Orèng medit maso' sowarghâ nè sobung, jhâu dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâu dâri sowarghâ, jhâu dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, maka parkara ka'dinto, mon ta' èperrangè, mon ta' èperrangè, tolos ghulâ sampèyan nèka terros andi' panyakèt sè berrâ' nèka panyakèt. Mon la Allah Ta'ala pon la ajamin, "Ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu." Dalam ayat lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha', wallahu wasi'un alim." Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, yakni tanda kutip dari perkara sè halal, dari perkara sè bagus, sè thayyib. Dâri madhâbuna Ghustè Allah, "Kamatsali habbatin," sebagaimana dia serupa dengan sebutir benih yang menumbuhkan tujuh butir, tujuh bulir, pada setiap-tiap bulir 100 biji, Allah melipatgandakan ganjaran bagi siapa yang Ia kehendaki. Samèghi' tombu pèttong mèghi', setiap pèttong mèghi' andi' 100. Adhu, ya bârâmpa jiyâ, Pak? Sampèyan namen pellok sèttong, tombu pèttong pellok, setiap pellok tombu pètto', setiap dâri pètto' rè tombu 100. Bârâmpa kèra-kèra? Yudha'ifu liman yasha'. Ha? Allah Ta'ala, "Wallahu yudha'ifu liman yasha'." Allah Ta'ala melipatgandakan bagi orang yang Allah kehendaki. Moso' ghi' ta' menarik bhâi. Jhâjhâl, jhâ' rèng investasi ghuli sampèyan nèka menarik. Investasi. Sapan orèng sè nyabâ' bhândhâ sajuta, èpalako, èsabâ' neng koperasi. Sampè' koperasi bânnè neng bank, koperasi. Sè toko ro la. Toko-toko sè ghâbây cang-maracang, sè investasi sajuta, bhâkal sekian persen sataonna, totalan sekian-sekian. Waduh, investasi kabbhi. La, bâjângaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka memberikan bunga, nèka memberikan lipat ganda nèka bânnè hanya sekedar satu dibanding dua, bânnè satu dibanding 10, sèttong habbah èghânjhâr bi' Ghustè Allah sanapa? Ambatat sab'a sanabil, bâdâ pèttong bulir, setiap bulir nèka bâdâ 100 mi'ah habbah. Abu. Mon ètamen ta' kabuwâ' nèka sabâna nèka. Mon sampèyan namen jhâghung, sèttong. Kalowar sèttong ghi', karo dhâggi' bâdâ sabuwâ duwâ'. Kan èngghi. Dâri sèttong tebbhun bâdâ sabuwâ tello', sabuwâ tello' jhâghung. Palèng bânnya' bârâmpa? Duwâ'. Namen sèttong jhâghung, kalowar sèttong tangkai, napa nyamana, tebbhun. Nya, tebbhun. Dâri tebbhun rèya kalowar nèng duwâ' palèng bânnya', tello' jâ tadâ'. Lah, nèng enten, sèttong tombu pètto', sèttong kalowar 100, jhâjhâl ra. Bânnè kalowar duwâ', sampèyan kalowar duwâ' rè senneng bânnya' bâdâna, lho, ghenna la hasèl la tanè jârèya. Jhâghung sèttong tombu duwâ'. Dâri setiap jhângghellâ bârâmpa jhâghung jârèya. Lho, ta' kennèng bitong ponan. Anèka nèng dhunnya, la terros akhèrat. Ya mon jhudhu, Kèyaè, rèng urusan tanè. Kèyaè mon bi' Pangèran mestè jhudhuna. Mestè hasèl la. Ya kaulâ namen jhâghung toman du kalè, molong jhângghel. Arèya padahal la pupuk la marè, èromat la marè, aburu orèng sè tokang ngromat, sè tokang ajâgâ, ya ta' hasèl bhâi. Tapè mon namen kaangghuy akhèrat, investasinya sampèyan ka akhèrat, ètamen ladhângnga sampèyan sowarghâ. Bâh, ya, kowalan sè nangkis can Sahlani, almarhum. Ya, kowalan sè nangkis iku. Hah? Dâri bânnya'an dâlâ kowalan sè nangkis. Ina. Kalowar Sahlani, ina, bân. Bârâmpa jâ' sèttong tombu? Sèttong tombu pètto', dâri pètto' tombu 100. Ya kowalan ongghu sè nangkis. Can almarhum Sahlani. Waduh, kowalan sè nangkis, kowalan sè nangkis. Ètangkis è dâ' remma cè' la, cè' orèng sampèyan namen jhâghung tombu sèttong abuwâ duwâ'ân cè' la senneng sara, Pak. Masya Allah. Nah, terros dâ' remma kok neng akhèrat nèka. Mangkana jhâ' rè'-cerrè'. Bâles rèng cerrè', cerrè' ghi' ya dina. Orèng cerrè', cè' dhing ètanya'aghi, "Aroko' ta' aroko'?" Èpatabâri aroko'. Wah, iyâ, nyettet mon èpatabâri. Mon ètanya tako' èampongè ta' aroko', jâ. Kowat nahan, padahal ngapèng. Kancana ngatèla' jhâ' ngapèng roko'. Aroko'? Enjâ', ta' aroko'. Anu, semmo seksek. Nahan kowat sampè' 2 jam padahal ta' aroko'. Dhing bâdâ kancana makalowar aroko'. Iyâ, masih pilek batu ongghu, abâto pancet aroko', rèng bâdâ gratis. Sakèng diri cerrè'en. Bâles jâ. Bâles. Duduwaghi tegghu'. Aroko' enjâ', mèno bânnè, anu bâdâna tok. Kapèng polè dina toman. Mè' toras sè dâ' remma, rassana rèng cerrè' jâ. Masya Allah. Cè' perhitungan moso Pangèran nèka. Nah, nèka anjuran apa? Bersedekah dâri napa? Hasèl sè halal. Walaupun samèghi' dâri korma atau seharga satu biji korma. Tapè dâ' remma dhâbuna Ghustè Allah, "Yataqabbaluha." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yataqabbaluha wa innallaha yataqabbaluha biyaminihi, tsumma yurabbiha li shahibihi kama yurabbi ahadukum fuluwah." Èparajâ, èobu, èrabât, sampè' rajâ mitslal jabal, sampè' rajâ neng ghunong. Ya, Masya Allah, ya. Èngghi nga' nèka ponan, sampèyan ngobu ajâm èpakanè sakejjhâ' rajâ, ngobu embi' èpakanè, ngobu sapè èpakanè sakejjhâ' la rajâ. La nèka Allah Ta'ala sè ngaromat. Sedekah kaulâ bân panjhennengngan, tapè harus dâri napa? Kasbin thayyibin, dâri kasab sè bhâghus. Dhâddhi, mon bâdâ orèng asedekah dâri parkara sè haram, ya, padâna orèng nyassa kalambhi bi' kemmè. Nyassana terro mersè'na, tatapè bi' hasèl bhârâng sè najis, bânnè bhârâng sè thayyib, bânnè bhârâng sè soccè, ya ta' tamba bhâghus, tamba najis kabbhi. Hasèl ngèco' ghâbây nyombhâng, hasèl co-ngoco orèng ghâbây umroh, ghâbây haji. "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyibah." Ta' bhâkal ollè pa-apa orèng ghânèka. Karena apa? Allah Ta'ala nèka lè-mèlè. Ta' sakabbhina sedekah nèka ètarèma, kecuali sedekah dâri kasbin thayyibin ay halalin, walaupun satu biji kurma. Tapè dâri parkara sè halal, ètarèma dhinèng ajunan Allah, èjâgâ, èparajâ, sampè' rajâ neng ghunong. Allahu Akbar. Ya, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah, nèka hadis nèka napa? Nerrangaghi tentang napa? Tad'iful amal. Ya, tad'iful napa? Tadh'ifus tsawab. Nah, anèka menerangaghi tentang dilipatgandakan pahala. Dilipatgandakan pahala. Sehingga pahalana pon ta' terokor ponan, ta' terhitung, ta' terhingga dâri bânnya'an. Sehingga dâri bânnya'an dâri sèttong sè mèghi', nèka barokah mon ghâbây sedekah. Mangkana Habib Ali Al-Habasyi adhâbu, "Habbah idza barakatil maula saratil hubub." Satu biji, akan tetapi berkah satu biji akan menjadi beberapa biji, bhâkal bânnya' pan-bârâmpan mèghi'. Habbah idza barakatil maula saratil hubub. Ana' ghi' sanèka. Sèttong, tapè barokah, dhâddhi pan-bârâmpan, dhâddhi bânnya'. Bisa dakwah, bisa ngajhâr, bisa do'a, bisa ngalakonè bhârâng sè bhâghus. Ya. Habbah idza barakatil maula saratil hubub. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Babus sadaqah qabla raddi. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala salatin ala as'adi makhluqatik sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik. Dzakaraka. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. Beccè' dhâggi' rè, Dor. Ta' nyaman rèya, matè polè rèya. عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون غافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير كل شهر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، محمد الفاتح إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، بر وبر، خصوصا أرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم الحسين، ثم كمال جاد عبد الوالد أحمد بن عبد الله، وصلى الله عليه أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ونتغشاهم برحمته ونرفعهم الجنة، يختم لنا بالحسنى في خدمة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة.